Já, þá býðum við velkomin hérna í þennan byggarþátt kynningu á fyrir Final Four byggarnum þar sem að báðið bestaflokka hauka eru með lið í Final Four fyrir utan yngriflokkana og við ætlum að fara hérna aðeins yfir þetta í kvöld með þjálfarunum og taka spjallið hauka á hvernig þetta gengur. Með mér verða Herbert og Freaky Mike, eins og við kallaði þér. Mæst. Jú. Og við ætlum að hérna aðeins að fara yfir þetta. Hvað segir þér, strákar? Ég bara spenntur. Okay. Þetta svona, við erum með svona rífa, ég allan að rífa aftur í Mike-in eftir okkar podcast ár hérna hjá okkur Freaky, þannig að ég bara spenntur fyrir þessu. Já, sama því, mjög spenntur. Bara bæði fyrir þættinum og svo náttúrulega bekarhelgin í sjálfri. Þetta er bara jól, páskar og bekarinn, sko. Það er svolítið þannig. Þetta er víst, við höfum ekki verið með meistaraflokkan í langan tíma, þannig að bara, þetta er bara, maður hlakkar til, sko. Það er náttúrulega frábært að vera með báða flokkana, þetta er bæði liðin, þetta er bara geggja og náttúrulega fyrir klúbin er þetta frábært og sýnir kannski að við erum á réttir leið. Algjörlega, sko. Samanlega. Já, bara, þetta er æðislegt, sko, maður eftir þegar maður var krakki, sko, þá voru þetta svona, er þetta leikinni sem maður kom mest eftir að hafa farið á, sko. Já. Ég var náttúrulega að segja það, þá voru mist okkur kalla upp á sitt besta þegar ég var krakki, þannig að þá fóru þeir í allan að tvo og þrjá sem maður mann eftir, sko, þannig að það er bara geggja, sko. Já, það eru hérna, veist þú ekki allt, ertu ekki sögubók auka, veistu, hvað eru titlarnir undir margir? Byggatitlanir, þetta er titill 1980, þetta er titill 97, svo erum við með 2001 og 2002 ári röð, minnum mig, og svo erum við með 10, 12 og 14, minnum mig. Þetta er geðist. Það er magna. Freki getur litið út um gluggann og sé hvernig það sé rétt. Ég þetta er svona flettum við þetta er allan að þetta er kallamegin sko og kvennamegin er það 1997 launum 2.97 strákarnir vinna hérna stelpurnar fyrst á móti Val og strákarnir móti Káa þegar Káa var með Dura Nonu og alla upp á sitt besta sko þannig að þetta er svona að manna þessum leikinn sko. Já, þú veist Wikipedia bara, það er mættur, þetta er vel gert í rána með. Ég man eftir 2014 lagum, var það ekki myndi í ÍR? Það bara passar. Já, var ég. Man besti þetta þeim byggar og slíta leik, svo strákunum. Gott þú skildi minnast á hann. Ég er með smá svona því að við vorum alltaf með í þáttunum okkar, vorum með svona púma spurninguna. Þá er ég með svona smá heimaþraut fyrir ykkur félaga. Strákanir, þeir eru síðast Ísland er byggameistari 2014. Nú ætla ég að byggja ykkur svona nefna til skiptis. Leikmenn í leikmannahópnum. Vá, wow, maður. 2014? 2014. Ég byrja. Þú mátt byrja. Vilkir ég var? 2014. Það er ekki. Þú leik strax. En ég er ugglega, er Markúnus komin svona snemma? Ja, Goggir hana. Goggir hana? Goggir hana. Já, ok. Þetta er 2014. Já, 2014. Það eru þá. Á, ég hætti það, ég fór þeir ekki lengra. Elías Már Halldórsson. Já. Matti. Já. Tjörfi. Tjörfi er hann. Og Binni og Heimir. Binni og Heimir, já. Heimir var ekki, held ég. Patrikur var að þjálfa liður. Ekki, Patti. Patti var að þjálfa, Heimir var ekki. Þannig fórst úr leik líka. Jón Þorbjörn. Jón Þorbjörn. Vá, wow, úkum svona, já. Hverju voru í hópnum að Einar? Einar Pétur og annar. Þórður. Já. Og þú kom að það? Já, og Tóti, auðvitað manni til Tóta. Tóti átti stórleik í undanvistandaleiknum, þannig að þeir setti í 5 í röðum og derfa á þeim. Rétt maður. Það var þetta til þá, sko. Já. Ég er bara svona, sem mikil Birkir ég var fara, ég vildi bara að bæra það. Því vestmenningin er stundið saman. Já, Snillingur. En þetta er erum við konum með það? Langlega? Það vantar náttúrulega sko
vantar eiginlega besta manninn í þessu liði, sko. Sigurbergur. Sigurbergur Sveinsson. Já, sko. Já. Ég klekkar ekki hana. Nei. Þannig, þetta er svona, og svo Árni Steinn var líka hann og góður. Já. Þetta er svona að koma með Adam Hugo Bamrúk, ungur. Já, tútur. Já. Þetta er tímabilið sem við fyrir mig oddaleg um og dýpi af hérna ásvöldin. Já. Allt pakkað. Já. En pælti, þetta er orðið, það er þetta langt síðan, það er 9 ár síðan við unnum byggjarmeistaratitil, sko. Já, og hvað er langt síðan, hvað sagður þú, hvernig var síðasti byggjarmeistaratitil hjá Stjörnum? Það er 97. Er það síðasti byggjarmeistaratitil? Nei, það er ekki. 27. Já, Einar Jónsson, já, hann tók titilinn. Ég fann nú aldrei að segja það, við erum við hann á þenni titil með stelpunar. Með stelpunar, 2007. Það var það mín. Ég fæði að heyra svona lausum millibili hvernig á að fara í höllum og hvernig á að vinna. Herðu, hérna, strákar, ætlum við, vil ég spjalla hvað mynda tímabil sem er að líða eða hvernig vil ég? Ég sé þetta sé svona, skilur, er þetta ekki bara ákvært svona einhver punktu til þess að, einmitt svona, koma að segja, kickstarta tímabilinu. Þetta er búið að vera svona svo að hálfa erfitt einhvern veginn, sko, bæði kalla okkarna meginn, sko, en ég fýnt bara svona. Og skiptum þjálfara báðum við. Já. En ég meina, frábæri þjálfara konir inn, myndi ég segja. Já. Og ekki það að þjálfara sem hversu farnir hafi verið strakkir. Nei, nei. En bara hérna, já, og bara gott að taka þetta mót og klára þetta með titli og, já, og henda sér svo áfram inn í. Ég er bara klárlega, sko. Aðeins dýttra síðan að dýjana tekur við, þannig að kannski, ég kannski alveg komin meiri svona reynsla á það en allir við fáum ekki fyrst svona, hún alltaf tók leikinn á föstudaginn og fáum svona fyrst að sjá okkur smávalega breytingar núna á miðbæk og stelpunum, sko. Í þetta er alvöru, það er ekki að segja hann til alvöru challenge á dýjunu, að mæta fyrst hérna hestaliðinu og svo næst eftir mér í hérna undanlustum í byggar. Dýjan er ísköld og kemur bara. Já, mjög stekkinn í þetta. Ég hef fulla trú á báðum liðum í þessum hérna leikjum. Það þarf ekki sem hún er. Það er ekki. Jú, ég hef góða tilfinningu fyrir þessari viku. Það er eitthvað. Það er eitthvað í loftinu. Já, ég sjá hvað þjálfararnir segja allir þau. Ég hugsa nú að þau hafi nú sömu tilfinningu fyrir þessu líka. Já, við ætlum að hérna, eins og við sagðan, við erum að fá hérna þjálfararnir til okkar og við ætlum að þess að hérna spjalla við þau um undirbúninginn og hvernig er að komast í höllina. Þá erum við komið til okkar þjálfarar meistaraflokkanna sem er að fara í Final Four í höllina, Ásgeir hjá strákunum og Díana hjá stelpunum, velkomin. Takk. Hvernig hafið þið það? Bara, rosa gott. Ekki? Okay. Orðin svolítið peppu fyrir næstu helgi eða næstu viku, þetta er náttúrulega bara vika í rauninni orðið. Já, ég er mjög spenntur, það er mjög gaman spenntur verkefni og titill í boði, þannig að það er spenningur í öllum. Þið er alltaf þekkið þetta bæði farið í höllina sem leikmenn, bæði unnið eða ekki? Já, ég er unnið sem leikmaður, já. en sem þjálfarið, þú er farið til þjálfarið í þarna. Ekki í meistaraflokki, en í yngraflokkuna. Áskýrðu alltaf að þú ert nýgræður fyrir þessu algjörlega sem þjálfari. Þetta hlýtur að krefja svona svolítið annars undirbúning, segja hvað. Ertu, er þetta algjörlega hefnbundið? Nei, þetta er nú aðeins svona bara, veist, bara stærra, þetta er meira. Man kannski bara enn típu séðast betur og meira og hérna svona maður finnur það að strákanir eru spenntari og nú fengum við alveg heila, sko, náttúrulega þessi galna landslíspása á undan. Þannig að aldraðan er svona töljöfart langur, þannig að maður þetta svona dalti að vera strategískur og leggja upp síðustu viku vel og svona þú vilt alveg byrja að leggja inn einhver hluti en samt ekki of mikið og vilt ekki ofgera þetta, þannig að þetta er svona smá dans og bara veist, vonandi hittum við bara akkurat á rétt stað. Ja, það er þessi landsliðspæling, þetta er mjög spes hérna að kalla mig, er engin þessi strákar sem er í yngri landsliðum og er að spila upp eða þeir eru að mæta bara bing í rauninni í þessa leiki. Já, mér finnst það bara algjörlega galin pæling og detti í huga að hafa þetta á þessum tímapunkti. Mér finnst það bara fáránlegt og íþróttinu ekki til lagsbúta. Þetta er svona einstaka stærsta handbolta helgin og hafa hana ofan í þetta. Það er bara nægis ekki, sko. Og
gerir þetta bara svona, situr leikmennina, af því að eins og við erum með marga unglingalandsliðs leikmenn og þeir situr þá bara í mjög erfiða stöðu. Þeim langar að standa sig á báðum stöðum og eru hræddir á báðum stöðum og eru ekki að standa sig eða vera meiðast að gera eitthvað, þannig að þetta er bara heilt yfir mjög vant. Já, ég skil það mjög vel og maður er búin að furða sig á þessari tímasetningu. Fyrir utan alltaf sko, liðin sem eru ekki að spila í Final Four, þau fá eitthvað inn á miðju tímabili, eitthvað 20 daga bil á tímabili. Þú veist, þú veist að fara eitthvað að spila eitthvað æfingaleik í mars. Þetta er alltaf bara mikið högt, sko. En svo er náttúrulega líka, er þetta ekki fyrir þig líka sem verandi sem landsliðsþjálfari að kúplaði út úr hérna strákunum eða meistaraflokknum og fara inn í periódu með 2008 strákuna? Jú, þú veist, fyrir utan það sko. Það er svo sem hefði getað tvinnast bara vel saman af því að þeir tóku svo bara helgina sko. Alla fyrir þessa eldri sem eru kannski byrjuði bara mánudaginn eða miðvikudaginn síðustu viku. Já, mitt. Já, en því hérna bara svona, ef við tökum smá hérna, hvað, líta aðeins í speilin, þeir náttúrulega eru bæði ný, þannig séð, Díana nýbúin að taka við stelpunum og Geiri, þú náttúrulega kemur inn hérna, þannig séð á í miðju tímabili kannski. Hvernig tímabili svona sem er búið, hvernig, hvað finnst ykkur? Eruð þið dýrnað? Ég hefði náttúrulega viljað að vera með fleiri stig og við vorum í sumum leikjum alveg færi til að taka fleiri stig og hérna, það er kannski það sem að svona pyrra mann að hérna, já, við hefðum alveg getað gert og unnið aðra leiki eins og Káa Þór, við hefðum þess vegna getað unnið Val síðast þegar við spilum við þar, erum svolítið klaufar og erum eiginlega bara sjálfum okkar vestar. Og það er svolítið sem að við erum alltaf útlið og við erum rosa fljótar að fara út úr koncepti sem við talaðum og talaðum og æft fyrir leiki. Og það er svona hlutur sem bara er kannski eðlilegt að við erum útlið, en það þarf að laga það, en þetta er búin skemmtilega tímabil, en auðvitað er ég kannski stöður sem ég ætla ekkert að vera í. Og ég meina að ég hafði hvað 4 daga fyrir IBF leikinn og svo bara einhverja 10 daga fram að þessu og náttúrulega nýr aðstoðarþjálfari með mér. En við erum held ég svona að syngja nokkuð vel saman núna, það meina að tekur smá tíma en mér er þetta að vera svona á góru leið. Við erum náttúrulega búin að fá Dóra Ingólfs enn aftur inn, hann kemur inn svona við og við, nokkur ára millibili. Já, já. Hann náttúrulega hefur... Meni þetta gott að eiga svona haukamann sem getur hoppað inn þegar svona gerist og bara það er náttúrulega ómetalegt og ég á eflaust eftir að læra mikið á honum líka. Gríða þér reynsla náttúrulega. Já. Í honum. Algjörnum. Sóknana, en þú gerir mig, hvernig ertu sáttur við svona stöðuna? Nei, ég er ekki sáttur við stöðuna sem við erum í. Ég er bara eins og Díana. Ég var bara til að vera að vinna fleiri leiki. Og hérna, veist, svona, það er fyrir jafnlega þessi svíða og hérna, tappaði leiki líka, við ætliðum okkur að vera komið tölvöld góðar. En hérna, núna er bikarinn, við ætlum að hugsa úr bikarinn og ekki vera að hugsa um annað og hérna þetta er bara dú og dag á fimmtudaginn, sko, þannig að það er beauty við bikarinn. Var ég mér tvínt ekki að fást á svona bikarinn núna svona aðeins til þess að hugsa um eitthvað annað, sko? Jú, algjörlega, hérna, ég tel bara klárlega að við eigum alveg svakilega mikla möguleika að vinna þetta og sjálfsveg stefnum við bara á það aðeins. Það krefst þess að við séum tilbúnir og við séum vel undirbúnir og hérna ætlum okkur þetta og hugafarið á hana síðar rétt stað. Það þið eru að fá mæta framurunum sem er alltaf bara hörkulið, sterkir, eðlilega og Final Four er öll liðin eru bara ekkert lélegt lið í Final Four. Þetta er búin að kortleggja það og með alla lykla húnandi til að klára þetta. Já, ég. Við kynum það, ég spilaði það fyrir 10 dögum síðan og ég held ég væri með að hún var að krakka þetta þá líka sem ég alveg augljóslega var ekki búin að gera. Þannig að ég veit um það að ég var aðeins vandasamara núna á þetta svona smá drikki að kortleggja þetta, hvernig við erum að spila. Þú ert með Val, það er náttúrulega... Já, við erum náttúrulega underdogs þar, ég meina pressan er á þeim. En eins og ég er búin að segja kannski áður að það er náttúrulega forréttind að vera í þessum leik. Og það getur allt gerst í bikar, það er bara hannig. Og ég meina við förum klárlega í þennan leik til að vinna. Það er bara ekkert annað í boði. Við komum alltaf ekki langt frá því, hverju? Nei, við töpum fyrir þeim einu, þá var í byrjun febrúar. En
sáleikur segir eftir í dag. Það er allt öðru sem fara í þetta, miklu starra umhverfi og hérna, umgjörð og svona allt öðru sig og vonandi full höll af haukafólki. Þannig að hérna, ég þarf náttúrulega að stilla leikmenn með svona rétt spennusti. Það verður kannski alverkefnið hjá mér og hérna, það verður bara gaman. Staðan á hópanum hjá okkur, eru allir heilir eða allar heilar? Nei, því miður ekki, en hérna, ég vona að vera heilar bara á miðvikudag. Er ekki allir heilar á miðvikudag? Það skiptir ekki máli hvernig hvað ástæður? Æ, ég veit að vonandi ég haldi inn á morgun. Fyrir eftir sjúkraþjálfarann hvað hann segir. Nú til dæmis ekki með ennu í síðasta leik og það svolítið svona skiptir máli upp á skiptingarnar hjá okkur. En við veitum stöðun á morgun. En ekki að þér Ásgeir, þú náttúrulega búin að fá núna viku, skilur það sem er engin leikir, sko? Já, ef ég fæ strákana heila á þessu lastisbíói, þá hérna, er ég með þá komna og hérna, komum til bara ekki með síðasta leik og það er svona spurning hvernig hans mál þróast og hérna, það er bara alls óvíst hvernig það verið. Hann átti náttúrulega að vera með utdæningsrás en hann fór ekki með í það verkefni, þannig að hann hafði bara komið ljós. En þessi, hvað þú segja, það að fara í höllina, þetta er náttúrulega geggju upplifun bara fyrir leikmenn og þjálfara og fyrir klúbbin og við erum með báða meistaraflokkana hérna í höllinni sem er náttúrulega frábært. Það er ekki dróðslega mörg lið sem að hafa sem að gera þetta eða hafa gert þetta gegnum tíðina. Nei, það er nú einhver, en við erum alltaf eina liði í dag sem erum með báða flokkana. Við erum þónokur sem við höfum farið með báða bæði liðin sem sagt í meistaraflokkana. Og fyrir utan alltaf yngri flokkana sem eru, og þar eru við með þrjú lið og tvö lið sem að detta út í undanúrslitum og eitt í áttaljústum. Náttúrulega er framtíðin lítur vel út þannig sem er með það, þegar hvað, saman að rík. Og með yngri flokkana sem eru að koma upp? Já, það held ég, það er náttúrulega rosa fjölgun hjá okkur. Og hérna, þetta var náttúrulega erfitt eftir COVID og margir sem duttu út en við fórum svona í átak að reyna að finna út hvað við getum gert betur. Þannig að framtíðin er björt og það fyrir bara náttúrulega klúbbin að fara með bæði liðin, meistaraflokksliðin. Í höllina skiptir gríðarlega miklu máli, bara bæði stemmingin og væntanlega peningar. Ég fekk einu svona eða það þegar ég dætt út í undanúrslitum og átti síðasta skot á marki og gat ekki tryggt framlengingu að fram hefði tapað þeirri milljónum. Það var bara gummi andlit á mig bara strax eftir leik. Það var mjög óþægilegt. Það er dýrt skot. Þetta var dýrt skot. En núna er þetta komið aftur í höllina. Það hlýtur svona að vera einmitt, því getur þá líka með að ykkar reynslaði að vera þarna áður að geta þá nýtt það. Já, ég meina þetta var náttúrulega hér á Ásvöllum síðast og þá voru náttúrulega allir leikmenn og þjálfara brjálaðir yfir að horfa önnur lið kom að taka þátt hér í einhverju bikarhelgi hér í fyrra sem var náttúrulega bara, það sveið. En já, ég meina höllinni skemmtilega. Það segir þetta okkur. Eitthvað að lokum bara frá ykkur, kannski? Nei, bara hvetjum alla haukamenn að fjölmenna og gera þetta skemmtilegt og það skiptir máli, ekki bara við leikmenn, þetta er bara allt í félagi í hitsinni að þetta sé svona viðburður sem að hérna, rýfur félagi svolítið áfram og hérna, við svona tökum svolítið orkuð úr þessu. Frábær loka orð fyrir þetta, fyrir bikari. Svo tökum við bikari neitt. Já. Tvöfaldur byggar. Feitt kynu allir. Það er frábært, takk fyrir komuna og hérna gangi ykkur vel í undirbúningu og hvað þá í leikjum, bara áfram ykkur. Takk fyrir. Það er strákar, þá voru við búin að losnaði þjálfarana. Hvað fannst ykkur um hérna þau? Hvernig? Við þau virkuðu bara rólega yfir þessu, það var ekkit að mikla þetta fyrir sér, sko. Þetta er alltaf bara leikur eins og hver annar í þeirra eigum, þótt að þetta sé alltaf stærri heldur en sinna, gengur að gerist. Góðan nálgur bara hjá þjálfurinn. Já, og virkuðu bara vel gíruð og frekar bara vel undirbúin kannski. Já, kannski, virkuðu bara mjög vel undirbúin, hvað spegir?
Það er erfitt fyrir Ásgeir að undirbúa eitthvað með Andra og Mána í Frakklandi núna um helgina í Utdagingsás og svo eru Össur, Birkir og Andri hérna í burtu líka sko, með 19 ára landsliðinu. Maður skilur alveg svona, þessa pælingu í honum sem svo kom inn á hérna þessa landsliðs pælingar. En þetta snýst just eitthvað reyndar ég var að grænlast fyrir þetta, það snýst þetta eitthvað bara hversu hérna... Var þetta alanslega þetta ekki? Nei, já, náttúrulega það er bara þetta, er náttúrulega bara alþjóðlega vika á alþjóðlega handbolta kalendirinu, sko. Og þá er spurning kannski hvort að byggarkin hefði ekki geta verið vikur sinna. Já, þá snýst þetta bara hversu höllina, hvernig hún er laus, sko. Já, náttúrulega svo leið. Og svo náttúrulega líka heldar þannig að það vel fyrir þau þá núna að geta verið með landsleik á laugardegi og jafnvel þá geta verið með hérna, höllina eitthvað áfram, sko. Já, það þurfi ekki að stilla tvisvar upp. Með undirbúin og klári helgjara. Já. Þannig að þetta svona, ég veit ekki hvort þau sé eitthvað powerpæli í svo þannig líka, sko. En hvað hérna, hvernig líst ykkur á leikina? Mist mjög alveg þetta. Við erum reyndar verið hvað, í smá andrámi fram í öllu, kallar mig, kannski, og Valur er verður verið anstæðingur, hvenær með, allskilja. Þetta er bara, veist, við erum alltaf, eins og Díana nefndi, skilja, við erum alltaf að vera litla lið í hvenær meginn, sko, skiljur. Og við þurfum einhvern veginn að detta inn á, skiljur, við þurfum að detta bara inn á algjörum top leik og það er jafnvel kannski ekki að vera alveg á deginu sínum til þess að við eigum einhvern möguleika, sko. En þetta er náttúrulega byggar og við getum þá fengið fólkið okkar með okkur í stúkuna og komið með eitthvað svona brjálaði og þá vinnur það með okkur, fá svona smá meðbyrg bara strax í byrjun og það getur allt gerst í einum leik, það er nefnilega þannig. Við erum svolítið að reyndar eru ekki með marga stelpur sem hafa staði í þessum sporum áður sko í meistaraflokki, þannig að þetta er svolítið svona nýtt fyrir þær, þannig að þá þarf Díana að grafa í og Dóri að grafa í reynslubankan og svona aðeins að stýra spennustíðinu. Já, það er náttúrulega rétt að meistaraflokkslega sé að það var ekki verið, en þær eru náttúrulega flestar búin að fara í þessa leiki í yngri flokkum. Já, það eruð byggameistarar flestar í fyrra, í þriðja flokk. Ég er vitað alveg út og gott að gengur, ég efast ekki það og það mæta bara klára rita. Já, ég veist allan að þetta samt svona finnst mér einhvern veginn snúast að þú þarft að fá kannski svona, hvað maður segja, framlag frá svona ýmsum áttum til þetta gangi upp hjá okkur. Eins og við sáum í þessum valsleik, sko, þá svona sem ef við erum að miða við hann þegar svona töpuðum við með einu, þá svona köðnaði þetta svolítið niður þegar fór að draga úr kraftinum og árásunum hjá henni Elinglöru, sko, þannig að við þurfum að svona einhvern veginn að það þarf að fara að koma Sir Oddin meir inn, við þurfum að fá svona já, létti svo mikið á að fá þessu auðvöldu mörka sem hún getur bara hoppað upp að nýju og setja hann upp í samskiptin, sko, eins og hún getur, sko. Það er náttúrulega það sem að manni finnst svona vanta kannski, að það eru skotin fyrir utan til þess að fá vartamennin til þess að taka skrifið og... Nákvæmlega. Og þá opnast náttúrulega bak við og... Bara ennþá meira fyrir. Já, og svo, fyrir 15 ár. Já, og nýta línumennina líka skilur að geta, hvort sem það er í sendingum eða nýta í reikningum eða blokkringum, sko, skilur þetta. Svona bara svona heildarbragurinn verði svona aðeins bara betri, sko. En þetta er náttúrulega, eins og við öllum leikjum náttúrulega, snýst þetta um vörn og markvarslu. Já. Markvarslan þarf að vera í toppstandi. Já, það er bara klárlega. Til þess að við... Og ég hugsa það svona, skilum við að sér það að eins og við spilum núna á föstu daginn, hérna spilum við 6-0 allan tíman, þannig að það er aftur komið með svona smá svona base til að fyrir möggu í markinu eða Elísu eða Heiðbjörtu sem verður þar að vinna með, sko. Svona aðeins, þegar Raggi var þá vorum við mikið í 3-2-1 og svona, þá var svona minni hávörn og minni hægt að treysta á vörn, sko, svona, hvað var það fyrir svona vinnureglunar hjá markmanni, sko, þannig að ég held að svona hjálpi til. Ja. Ef við vonum það, já. En strákarnir, hvað segir þú þá? Ég held að þar eru náttúrulega ekki underdogs, þetta eru bara 50-50 leikur, má við raunum segja.
kannski ef við horfum á deildina og hvernig staðan í deildinni, þá erum við kannski ykkur undirtóks þar en ég tel okkur eða mikla, mjög mikla möguleika þar sko, í þeim leik. En það er heldig sama á með stelpunum, þá þarfum við fyrir að fá framlega úr mörgum áttum. Það slýsir bara, ég held að sé svolítið sko, svo við séð bara í vetum með þá. Ef við fáum mörg með markuslu þá svona, er okkur allir vegi færir sko. Það er svolítið þannig sko. Það er bara, ef ég á bara að segja hreint út, þá höfum við bara verið lélegir í báðan leikjanum á móti fram sko. Það var nú hvað, 10 mörgum undir hérna í hálfleik á móti hérna heimavelli sko. Sem var reyndar síðasti, var ekki síðasti leikjarn hans Rúnars greiðið hérna heimaleikjunum sko, svo fór hann út í Evrópukeppni. En hérna, við þurfum bara að gera betur sko. Þetta er leikur til þess. Já, ég er fullt að trúa því, skilur, við erum með reynslu mikla menn hana innanborð sem þekkja það að vera í þessum leikjum sko, þannig að ég hef ekki trúa öðru en að menn veri klárir og við keyrum át á fullum krafti sko. Já, þú ert náttúrulega með menn þannig í liðin sem að við vitum svo sem ekkert hvað eru eiga mikið eftir á parkettinu. Já. Væntalega viltu klára, eða þú eru komin í þessa stöðu, þá viltu klára það náttúrulega á toppnum. Algjörlega. Það myndi ég alltaf. Ja. Og alltaf væri ekki alveg. Já. Bara líka eins og þetta lítur út fyrir okkur núna, þá er þetta okkar lang besti, mesti möguleiki á titlívetur, sko. Já, já. Sitt. Eins og staðan er núna, sko. Þannig að ég hef ekki trú öðru en að menn mæti klárir í leikinn, sko, skilur og alltaf að skilja allt eftir á dúknum í lögðlisöllinni, sko. Það er líka töff sko, fyrsta tímabilinu sem Ásgeir er þjálfari og verða byggameistari. Já, þú veist, eins og ég er búinn að ræða skilja, það er langt síðan síðast, þannig að við þurfum að fara að bæta einu ártali upp á veggina, sko. Já, algjörlega. Hvað er ekki bara að koma heim með 2 titla? Það var náttúrulega bara algjör draumur, sko. Þú verður partí ásveitum á löti. Það hún verður partí með þér. Það má reyða nótt, sko. En hérna, en það er náttúrulega ekki bara að mista, eins og við veitum á þann, það er náttúrulega ekki bara að mista flokkandi sem er í gangi. Það er náttúrulega fjóriflokkur karla eldri, svona þeir ríðu vaðið, hvað var úrslitaleikina, þeir eru að spila á hérna, föstaskvöld, minnum í klukkan 8. Það er mótherjinn ÍR. Strákinn var Bjarnar Fritz, eða ekki? Hann er í ÍR-inn, þetta er strákur svona fættir 2007 og nokkur fættir 2008. Og þeir urðu byggameistarar hérna á dramatískan hátt í fyrra. Þannig að þeir, hérna, þannig að haukastrákinn er þekkið þetta. Já, þegar hann Bjarmi skorar henn á síðustu sekundinni. Já. Það var magn. Ég kiknaði í njánum, ég gat alltaf staðinn, ég var hérna í gúrum. Já, það eru fjórðið flokkurinn, fjórðið yngri er... Já, þeir komast líka, Bjarni og Jón Þorbjörn að gera gott mót og Danninn allir í byrjun tímabils, þannig að bara flott hjá þeim að þeir eru unni í ÍR núna fyrir viku síðan og eru komnir áfram og spila við fram. Þeir unnu Val? Unnu Val og eru að fara að spila við fram. Það verður bara hörkuleikur sko, það er fættir 2008 og svo einhverjir nokkur 2009 líka og hérna, það verður. Svo erum við með eitthvað í viðbót, náttúrulega úrslitum, það er sér með frumraun. Þeir eru með frumraun, það er hérna 70 og 50 flokkur, eru kalla kvenna, fá að spreita sig á dúknum og þar náðum við inn einu liði, þannig að það eru litli drenginir fættir 2012, þeir verða þar. Þannig að bara á laugardagsmorgun. Kortir í tíu. Þannig að það verður stór upplifun fyrir unga drengi að prófa sig á dúknum. Ég er gaman að þessu kosti. Þetta er mikil upplifun fyrir þessu stróka. Já, það verður gaman að sjá hvernig það hefnist. Þetta er átækisverð að prófa. Þetta er bara allt í lagi að prófa þetta. Og veist, ég er búin að heyra út undum mér að strákanir eru ekki, þeir eru ekki búin að tala um annað í mánuð. Það var svo, hefði náttúrulega tryggðu sér þetta í janúar, sko, en það er búið að bíða hans í lengi eftir þessum leik.
Þannig að það verður bara geggjað sko, þannig að þetta verður svona hauka vika í höllinni, ef ekki segja þetta svolítið þannig sko, þannig að það vantar bara að hérna, meistarflokkarnir fái nái að tryggja sér leik hérna á laugardeginum, þannig að þá eigum við tvo leiki þar, en annars eigum við náttúrulega eins og staðan er núna, eigum við leiki haukalið að spila öllum leikdöfum. Sem er geggjað. Sem er frábært og hefði getað verið meira en eins og fólk komið þá erum við með hvað þrjú lið sem var dett út í undanstum, er ekki rétt að mér? Fjör. Og svo hvað, eitt eða tvö í áttarástum? Allan fjörflokk og hverna. Og svo náttúrulega voru þeir í svona, eftir svona aðeins öðruvísi format í þessum umtæðum. Já, það má segja stelpunar, 2009 hafði dótt út í svona áttalegustum í grundaflokki. Það er svona riðlakeppni þar sem við byrjaði og svo kemstu upp úr riðlinum í undanúrslit. Það er bara frábært, ég meina geggjað að við skulum vera með þetta, þennan standard í gangi á krakkonum okkur líka. Já, veistu, sér að elstu flokkarnir í þriðaflokki við töpum á einu og tveimur mörgum sko, þannig að þetta er svona kannski það. Já, við vorum að dagis, við kannum það sé ykkur megin sko, þetta er svona það var nú mín megin var þetta nú bara úrslita leikurinn en með okkur fyrir treyfingu fyrir hinum leiðanum og náttúrulega raðast þetta þannig. Við unnum í fyrra þannig að þurftum að býta í að súreifli að tapa núna. Það er svona. En þá geta stelpuna bara einbytt sér að mista áflokum. Ná sér við titil þar. Já. Það taktist þessu. Getur segja það. En það er bara, skilur við að gera. Þetta náttúrulega byrjar alltaf á miðvikudaginn. Klukkan er leikur 6 stelpunar móti Val. Það verður húllumhæð hérna á slum fyrir leik. Ég er ekki alveg komin á hreint hvernig tímasetningin vera. En það kemur inn á miðlan okkar. Já. Og sama að segja um hérna á fimmtudaginn. Þá er það klukkan 6 líka, strákanir. Já, fyrirleikurinn í umsins báða dag. Já, við eigum fyrirleik báða dag. Sem er mjög fínt, það er dagil tímasending, mæta hérna klukkan 6 upp í Laugardalsvöll. Það er ekki að gera neitt klukkan 6 á nöðum. Þetta er badvæn tímasending, þannig að þá ættum við að geta bara náð að fylla rútinar hérna á áslutum inn í Laugardalsvöll, sko. Þannig að þetta er bara bræðislegt, sko. Allir sem kalla sig haukakonu eða haukamann, það er bara skildumæting að báða þessa leiki. Engin afsökun sko. Nei, það er búið að brenda bóli og allt á fullu. Ja, búið að hérna, gera allt klárt. Undirbúningurinn alveg í full swing. Búið að safna pening og svona, þannig að það er eins gott að flokkarnir okkar standundur þessu. Já, þá strákanir í hersveitinni, ætla að mæta að bæða það kynna og drúna. Það er svolítið á þínum herfinn, Friðrik, í gamlu félagana. Já. Sem fyrirandi formaður hersveitarinnar, þá þarftu að... Ég ætla nú ekki að taka þann heiður, Natan vinnum minn, það var alltaf fyrir formaður hersveitarinnar. Við erum ekki að taka heiðurinn af þeim manni og svo á sínu tíma Orri, Freyr Þorgeirsson, sem er frumkvöðu til þessara stundinsvöld. Þau byrja hérna, við vorum náttúrulega með mótum helgina, þannig að þau byrja í sjálfbóðastarfi fyrir að vera á klukkunni eða dæma eða eitthvað og svo leikjónum ert í hersveitinni og svona og svo fyrir maður ertu bara mættur inn á völl, sko. Komum við á dúkinn, sko. Þú sér það að við erum með ugla 2-3 ár stráka sem er í hóp í meistaflokk í dag sem voru bara í hersveitinni í fyrra, sko. Já. Skiljum hana, það er stutt á milli í þessu. Þess vegna hvetjum við alla til að koma, því við það vilja allir spila fyrir fram á tróðfulla höll og í brjálaðari stemmingu. Já, þú horfir á leikinn í dag, landsleikinn í dag, sem að Ísland snýr í við hérna mótið tekum í fyrir eins og segir bara tróðfullur höll. Þetta hlýtur að kýtla. Já, algjörlega, það er samanlega. Svo er líka bara gaman að höra okkur í stúkunum og verið fullri stúkunum. Og stemmingu. Já, það er nefnilega það. Bara gera þetta miklu meiri leik. Hárrétt, en hvað hérna? Er þetta bara gott? Er þið með eitthvað að loka? Púma-spurningin, hún hérna, hún var mjög skoð. Hún var mjög skoð. Hún var fín. Og fín, sem sjöru var mjög skoð. Já. Ég alveg er svona, það gekk fínt. Já. Gleyndum aðstofa þegar hún var Einar Raunarsson. Hver var með patta? 2014. Og Óskar Árvars. Óskar Árvars? Já, ég held.
Ég glemt að skrifa það niður. Ég get ekki munið allt. Nei, hún myndi þetta samt. Það er spurning. Það er hvað sé, erum við góðir? Já, er ekki bara, við bara kynntum alla til að mæta. Bara, bara mæti í rauðu og áfram haukar. Kekja, takk fyrir okkur og hérna áfram haukar. Hjartað öflugt Við erum eins og góður her Haukar, haukar Er liðið mig Fram til sigur söldum við Og þolum ekki neina byr Haukar, haukar gefast upp eða lút í grás ekki valkostur Haukar, haukar Við látum aldrei bugast Haukar Við förum alla leið Haukar, haukar Þeim flæðir út allt Og harkan eins og stálir kall Haukar, haukar Er liðið mitt Takmark okkar það eitt Að vera eins og sverðið veitt Haukar, haukar Eða lút í grás ekki valkostur Haukar, haukar